피어가니 랑퉁 जों हायखे लामा फियगया जों लामा याकाया जों लामा याकाया हिरन जमातिनो फियगया जों लामा याकाया हिरन जमातिनो फियगया जों लामा याकाया हिरन जमातिनो दायति फियगयानि माखायनाय हिरन जमातिनो 24 घन्टा बिसिङो याकावनि माखायनाय जों लामा याकाया हिरन जमातिनो फियगया जों लामा याकाया जों हिरन जमातिनो दायति याकाना long le pramotha long le pramotha long le bagra long le bagra long le pramotha long le pramotha long le YTF long le YTF long le sini YTF hiran jomatiano daiti yakaroni manai nai sini hiran jomatiano YTF no daiti yakaroni manai nai hiran jomatiano daiti yakaroni manai nai Buma geraki Sagrat ini teman bang road block aja kan Pelauna hambai romia dia no sengtini hungni aikyangkin sengtini Khumpuilwngni thayo seng road block khlai tongo boni reason kha kaisa no sini YTF hiran jomatiya no belak poina no borok bo belai borok ha bono sini BJP rok ereng kes nawi sanawi roi tongkha tei borokni kaisa belai sinima sungsar asniti hwnwi mano tomani hongke borok beba belai no je saya khlai policy khlai kha je kes khlai mano je hirani soi kaisa baini sung amno pura dismiss khlai paire ronai hi borok ok samani tongo ke miani sarigo bono phaiwi soi ro phaidi hi malaijak tei sung bo haikeno ukong ni mote ni sungke system ni kong nagoi bono soi ro ni hitlang mani kudo si waise bai ni narjak pai ha tei ro hojaglia ke belai brok sini sungsa kaisa saya sungbai haya ব্যবহার খাইলা ha tei sungno hiran jomatiano no haike dala sawi je soi kaisa ro khangke phiog rohnai hunoi je om haike policy khai narak bai mani omni birodeni sung tabok bono phiogani thanglaiwi ni sung kok sablaiwi tabok sung root block khalejak haini bangini sung tabok salsane root block khalai tongai hiwan cholai phailejak ta enggak hiran jomatiya ta phiog jaya ke bono tei teman sanai sung om haike ni sung yakaya root block khai thangnai hiwan cholajak ke buskango nugnai bahirak nglainai ke sung to wan cholajak je bono je joto din yakaya sak जोंबो root block yakalaya hinoi kok sablai jak